Mon rezwenn ou de nouvo pour en lot nouvel spor e mon konmans avek volleyball. I fer egzakteman en mwan ki Sesel i devret organiz tournwa sanpyon klib Losean Endyen. Ronald Rong, ki responsab Federasyon Volleyball Sesel, in dir ki avek sitiyasyon lapes Madagaskar, in fer ki zot in pran en desizyon ansanm avek bann lezot partner konsernen ki sa tournwa Losean Endyen i fer lannen prosenn. Mwan prosenn sipoze konmans sa konpetisyon. Me parey ou konnen, avek lapes dan larezyon, Madagaskar pa pou kapab partisipe e nou pa pou kapab akey zot isi. Lo lot kote, nou annan en lot pti problenm osi. Si nou ti pou fer, nou ti fer li zis de pei, Sesel avek Moris. Nou pa pou kapab zanmen fer li. E kekfwa i ava donn nou sans osi la, avek sa retar, avek sa postponement ki Prezidan Zone 7 i dir nou pou dir in arive. Dapre expert Madagaskar e expert WHO, sa lepidemi lapes i sipoze antre anba kontrol byento e ki disi lafen di mwa Mars, i pou'n fini. Nou, nou annan pour nou met sa bann zafer avek National Sports Council ki ava konsilte Minister Ledikasyon, Minister Lasante, e avek laprobasyon Minister Lasante, si tou keksoz i vre, nou ava carry on pour dir nou ava fer li pour Zone 7, sa Zone 7 nou ava fer li dan finisyon mwa Mars, zis avan nou konpetisyon lokal i konmanse. E letan nou get La Réunion, kote zot stand la zot? Nou komite i nouvo. Problenm ti ariv Rafal Jeux des Îles La Réunion. La Réunion in dir zot i pa pou partisip dan bann konpetisyon Zone 7. Be pa sa ki Prezidan La Réunion i les mwan konpran. Se menm sa ki ou war pour dir mon dir avek Prezidan Zone 7, avek Chairman Volleyball Madagascar e Chairman Volleyball Comores, ki enn fwa nou ariv RDC, nou pou bezwen at least fer en meeting, enn la met tou keksoz ater, akoz i paret ki i annan saying, en bann i dir KVB i konnen, be KVB zanmen in dir nou pour dir i konnen. E la, li ava, KVB pour la ki pe organiz sa konferans, li ava konnen, i ava donn nou son ruling ki nou pou fer. Be selman, a savwar, pour dir, avek labsans La Réunion, konpetisyon Zone 7 volleyball napa valer. Akoz La Réunion i anmenn plis dan volleyball. E letan nou vini, nou war en final oubyen en game Sesel La Réunion, pale i plen, lanbyans i la, e dimoun i fini en sezon sportif dan en bon lanbyans. Be nou, nou menm, nou pa kapab fer nanryen. Selman nou solider avek La Réunion pour dir li, nou, nou pou debat pour li, e hopefully ki keksoz i ava pas byen. Kontinyen avek foutbol, dan match Lig Dezyenm Divizyon ki'n zwe ozordi, i annan seleksyon anba 19 an ki fer viktwar 3-2 kont Real Maldives. E demen, 5h30 apremidi, Stad Lite, Red Star Defence Forces pou zwe kont Côte d'Or. Kontinyen avek basketball, bann lekol segonder dan Sesel pour lannen prosenn partisip dan en lot edisyon Jeux de l'Espoir. Antretan, i annan bann lekol ki pe profite pour partisip dan bann konpetisyon enterskoler pour zot pli byen prepare pour sa zwe lannen prosenn. Wikenn pase, ti annan bann dernyen round lig basketball pour kategori anba 15 an. E lakoup sanpyon pour bann fiy ti mont Praslin. Lekip fiy Plaisance ti ranport zot premye round, 16 lo 14, lo sa menm lekip Praslin. Donk okenn viktwar ti pou fer zot fini sanpyon sa lig anba 15 an. Par kont, si Praslin ti reisi fer viktwar par plis ki 4 pwen dan sa dezyenm round, se zot ki ti pou mont avek lakoup sanpyon lo zot zil. Toulede lekip ti byen konmanse, menm si ti mank zot sa bon lorganizasyon, zot ti kapab fer lesansyel, met boul dan basket. E la, se lekip Praslin, atraver zot kaptenn Famia Athanase, ki ti ouver skor. Plaisance, de son kote, ti egalize deswit, letan Lafortune i mont li menm e skor lo son prop rebound. Apre sa, le de lekip ti pran bon pe letan, perdi en pe kontrol zwe, me dan dernyen 2 minit sa premye lanmwatye, Praslin ti pran lavans 6-3 lo lekip Plaisance. Dan dezyenm 10 minit zwe, Praslin ti pran lavans 8-5 lo Plaisance, me lo en lanse fran, Brioche i fer skor 6 lo 8. Pa ti fini la, i ganny rebound, i servi byen son lavantaz grander pour li skor e la i met match egal 8 partou. Me i paret ki Praslin pa ti satisfe avek sa skor. La sa match ti'n pran en lot dimansyon. Le de lekip ti pe zwe avek bokou agresivite e skor ti egal 10 partou. Antrennen par lantrener Jerry Andrew, Plaisance ti tanzantan demontre bann bon lorganizasyon dan zot zwe, e zot ti kit skor egal apre 12 partou, zot ti menm fer skor egal 14 partou, e la byensir keksoz ti ankor dan zot lavantaz. Me malerezman pour zot, zot rezistans ti fini lanmenm. Bann tan mor lantrener lekip Praslin, Parmis Jenny, ti vin dan bann bon moman. La son lekip ti vin pli agresiv lo boul, zot ti pran rebound e kapab fer konte osi anba board. Apre lekip Praslin ti annan en zwer tre for dan zot kote, sa i zot kaptenn Famia Athanase, ki en zenn zwer talante lo boul, e ti donn son lekip lavans 18-14 lo Plaisance, e i ti osi ed zot ranport sa match lo skor final 21 lo 14. Alor se fet ki Praslin ti'n fer viktwar par plis ki 4 pwen lo Plaisance, se zot ki ti fini venker sa lig anba 15 an pour fiy. Pa ti fasil. E nou kapab fer li avek nou tim lekip, antre nou la nou fer li. Me koman i annan ou? Ti eta difikilte pour nou kapab bate. Apre avek led nou bann tim nou kapab fer li. Ek led Miss Jenny tou. Difikilte kwa ki ou'n gannyen? Bann zwer Plaisance en pti pe dir bate. Lekol Plaisance zot en pe dezapwente parski zot ti krwar keksoz ti pou fini dan zot lavantaz, zot toudmenm aksepte dezyenm pozisyon. Tim pa ti konple, zot ti dan injury. Prezan nou pa'n zwe ase byen. Zot in konmans for bout, apre zot les pa ale for. Nou konmanse apre dezyenm half. Bann zwer konmans ganny injury, bann manrmay pe zwe tape. Dezapwente petet pour perdi a final? Wi. Apre osi fodre nou train bokou, mwan pa vin train. Prezan i fer nou ganny bate. Nou fatig vitman tou, bezwen bokou lendirans. E basket enteresan? Wi, enteresan. E zot pou reste? Wi. OK. Touzour basketball pour garson, i paret ki Lekol Plaisance pe prepar en bon lekip pour bann klib sa distrik pour lefitir. Lekol Plaisance i domin konpetisyon lig anba 15 an pour 3 lannen konsekitiv. E dan zot dernyen match lig wikenn pase, zot ti zwenn en lot lekip tre prometan, sa ti Lekol Belonie. Lekol Plaisance i annan detrwa son bann zwer ki pe zwe dan lig dezyenm divizyon, e se zot ki ti pe ganny gete konman favori pour sa match dezyenm round, match ki ti osi desizif pour konn en sanpyon sa lig. E zisteman, zot ti byen konmanse letan zot pran lavans 4-0 lo Belonie. Belonie, de son kote, ti kapab ferm sa lekar toudswit pour vin par 1 pwen, letan defans Plaisance ti an dezord, sirtou dan D. La Luciano Roseline i montre son lafors anba board e i skor. Belonie ti apre pran lavans lo Plaisance, sa ti lo en basket 3 pwen Chris Gendron, e la Belonie ti devan lo skor 7-5. Me zot lavans pa ti enn ki ti al pour lontan. Graham Alcindor i fer konte li osi lo en 3 pwen, e sa ti redonn son lekip Plaisance lavans, skor ti 8 lo 7, e apre ti annan egalite 8 partou. La ti en bon depar pour toulede lekip ki ti zisteman pe kapab fer marse zot plan zwe ofansiv e tanzantan skor ti sanz lanmen. Toudmenm, ver lafen sa premye 10 minit zwe, se Plaisance ki ti zwe en pti pe pli for sa letan, ti annan en pe problenm dan defans Belonie, e Plaisance ki ti byen agresiv, ti osi byen vizilan, e zot ti profit lo tou fot zot adverser pour zot fer konte plis pwen ki zot ti kapab. Lo en bon defans, Darius Ladouce i reisi ganny posesyon e son finisyon ti bon. Lo son basket, Plaisance ti pran lavans 18-12 lo lekip Belonie, e zisteman lafen sa premye 10 minit zwe, Plaisance ti devan lo skor 19 lo 12. Dezyenm lanmwatye, Plaisance ti skor de basket 3 pwen pour zot ouver lekar 25-14 Belonie. Apre zot ti osi met en bon defans for ki ti byen aplike, e zot ouver lekar 14 pwen, 30-14 lo zot adverser. En skor ki ti fer bann zwer lekip Plaisance en pe tro konfortab lo court, me Belonie ti profite de zot kote pour reorganiz zot zwe, sirtou zot defans, e en bon defans ti byensir egal bann sans fasil pour atak zot adverser. Plaisance pa ti arive skor okenn pwen ankor dan sa match, letan ki Belonie zot ti ferm lekar, e fors lantrener Jerry Andrew demann en tan mor pour kapab sey koz ek son bann zwer. En tan mor ki pa ti abouti dan nanryen parski lekol Plaisance ti'n perdi zot latous zwe e zot pa ti kapab organiz nanryen lo court. De son kote, Belonie ki ti'n vin pli konfortab lo court e moralman zot ti pli for osi, zot ti kontinyen atak zot adverser e zot ti koste pli pres a sak fwa ki zot ti an posesyon boul, zot ti pe kapab fer konte. Plaisance ti kapab dir sanse lefet ki letan pa ti dan faver sa lekip Belonie e zot pa ti pou kapab zisteman pas devan Plaisance lo skor. Donk Plaisance ti'n kapab dir byen fer pour pran sa bon lavans o komansman. E skor final ti 30-25 pour zot sa lekip Plaisance, en viktwar ki osi deklar zot venker lig anba 15 an, zot trwazyenm lannen konsekitiv ki zot domin sa lig pour sa kategori laz. Par kont, lekol Belonie zot ti fini dan dezyenm pozisyon. Dezyenm divizyon, i annan kantite, nou pe fer kantite opre bann zwer, akoz letan ti konmanse, bon, pe zot pa ti kapab. Be apre, konmsi letan nou antre dan lig, nou ganny konfidans bokou, vreman nou kapab fer pli byen ozordi. Be Belonie ti pres pour vin zwenn zot? Wi, i akoz fitness, bann boug in tap tou o konmansman, apre dezyenm quarter fatige. Fitness i en problenm selman pour nou. Nou tonm dezyenm, nou pa dezapwente. Dernyen nou tenir zot for. Zot ti 30, nou pa bouz ditou, me nou defans ti for, tight. Me nou pa dezapwente, nou. Akoz nou kapab fer li ase byen. Fer pli byen next time. Travay dir next time, mont pli o, aim higher, nou fer li. Train hard, nou arive fer li. Pa dezapwente pour perdi? Non, akoz sa dezyenm plas i donn nou plis motivasyon pour nou kapab fer pli byen laprosenn fwa. Nou ti annan nou zis set zwer, nou pa'n kapab fer bokou sub. Wi. Selman nou pa'n ase mal zwe, konmsi nou byen zwe, nou kapab dir ou, e mwan laprosenn fwa nou pe vini, nou pou vin pran premye plas. Vini nou Belonie, Belonie. Nou pou la, toultan nou la. Anba 15, anba 18, toulede, nou pe vini, nou pe vin fer li. Enn, de, trwa, Belonie! E nou letan ansanm i termin la. Mersi pour ki'n swiv. Gard randevou avek lekip demen.